Nyob zoo nawb cov phooj cov ywg, hnub no yog hnub vas thib 3 yom, ces peb tuaj mus kho peb ib tug txiv yawg Hmoob Thoj lub kaum tsev laus nyob rau hauv peb Npaj Noog Kiauj, nyob rau saum lawv lub qub zog Paj Xas nawb. Nej cov ho tsis tau tuaj los nyob tim vaj tim tsev los nej ho caum caum kuv nawb, es peb sib caum mus saib nawb. Coob tag nrho thiab, tuaj ib tsheb dab thiab plaub lub tsib lub tsheb xej nkaus, coob tag nrho. Tuaj txog lawm, peb pab ua ntej peb tuaj txog lawm, peb tseem tab tom kam nplas hu ko taw. Pliag no kuv mam ho thaij cov tsheb xej rov qab tuaj na, cov phooj cov ywg sawv daws. Nej los pom kuv los caum caum kuv thiab. Nej cov nyob deb nej tuaj tsis tau los nej ho los nrog kuv tuaj na, los pom kuv nrog kuv mus ua ke na. Hov tse. Lawv txoj los tau, yus txoj los tau. Mas nyob no tau. Tab sis tig no, tig no. Tawm plaws tau los tsis coj peb yuam kev thiab. Yawg tus tub coj peb yuam kev, yawg mas yawg paub thiab, yawg tus tub coj peb yuam kev puag pem rov qab los pem los. Xas pais dis, tsis ntshai li os. Tawm plaws tom no lauj. Ceev tag zog pab no. Pab no ceev tag zog. Txhob nyo nyo hau, cas txaj muag nyo nyo hau hwb. Ib nyuag yaws kaus mom no thiab. Pab nrad os. Nrad os. Pas tas nrad Tooj Nkauj tseem coj peb yuam kev nce puag pem. Tsis mas. Thauj tej nyuag lauj kaub no pais nrad kom tas ces mam rov qab coj tsheb los mus thauj khoom rov. Coob tag zog nyob pawg lug. Yog tuaj mus kho ntxa na cov phooj ywg sawv daws. Tab tom sib sib caum tuaj txog no. Tsis pub zaub rau noj yuav cas. Yuav tsum puv rau kom nws puv zog kuj tau ib qho me ntxiv ko. Tsis ntshai, tsheb xiaj twb maub tas lawm. Los nej los caum caum kuv na, peb pais kho txiv yawg ntxawm. Coob tag zog. Txhob ntsia ntsia tuaj tom no, tsam daws nto. Txhob lem tuaj tom no pliag ces tsis nco qab daws khaub ntog txiv tooj. Dej yeej ntws tas li, Vaj yog twb cab xais los tawm ntawm neb rau pem ne. Dej twb maub los no ne. Nws ntshai dab tsi, khi kiag tus ntoo loj no ces. Xais dej no los ntawd tsis ntshai li dej xwb. Li no thiaj yog tuaj kho tej laus. Tau, coob tag zog. Tseem tab tom tho. Tam no ces yeej swb tag nrho pem qhov ntxhov pem neb no na, yuav tsis li kawv cuag cov dev tuaj tshav pem neb xwb ntag na. Neb cov me nyuam me ais na, txav deb na. Tus vauv no sav, kua taws muaj zog kawg. Tawg xwb ntawm. Tawg tawg tsis tawg thiab los nyuam qhuav yuav niam dab laug tau ob hnub no ne. Yog kuv los yeej phua tsis tawg thiab dab laug. Tseem tab tom tho tho tuaj txog ntua lauj. Tseem tab tom tho kom du du na. Tuaj zaum pawg lug puag tom no. Tho laib kiag lauj. Tho laib kiag. Lawv theem pem toj zog pem. Nkaug lub qhov qub, nkaug lub qhov tshiab ces txhaum ces. Tau laiv dej los muab dej tso ib lwm rau kom thaub ncho pa. Kuv yog Quas Vaj Tsab Xeem Lis, kuv yog xeev txwj xeev kaus laus hnub no tuaj kho koj vaj koj tse, kho kom tsis pub fam rau cov tub, kho kom tsis pub fam rau kuv. Lus no xeev txwj xeev kaus laus na, kho vaj kho dawb kho huv kho dawb kho zoo, kho kom nyiaj liab mas kom nyob muag tshiab, nyiaj kom nyob muag huv na, kho qas tshiab kom kwv tij neej tsa sawv daws mas kom nyob nyiaj liab kom muag tshiab ntag na. Kuv txiv lauj, hnub no kuv yog koj tub koj ki na, yuav tau kho koj vaj koj tsev, muaj kev pwj kev laus thov kev pwj kev laus tuaj kho koj lub vaj lub tsev, peb tsoom tub tsoom ki tuaj kho koj lub vaj lub tsev kom peb yog hais tias tsoom kev neej kev tsav kev pwj kev laus tuaj nrog kho no, thiab peb tsoom tub tsoom ki tuaj nrog kho koj lub vaj lub tsev no, nws yuav kho koj lub vaj lub tsev kom zoo, kho kom tsoom tub tsoom ki kom zoo na. Mas koj txiv, hnub no peb kho koj vaj koj tsev na mog, koj tuaj lub qhov muag saib, sawv daws tuaj kho koj yuav, peb kho koj vaj koj tsev koj yuav kho kom peb tsoom tub tsoom ki, yog hais tias ua neej muaj vam, yog hais tias muaj nyiaj muaj txiaj kom tau noj tau haus na kuv txiv na, koj tuaj qhov muag ntsia thiab na. Ntxoov yog muaj koj hais ntawd no ces, nej cov hluas txiav ib tug kuam rau, seb nej tus tsiaj siv qhov twg ces npaj los no tiag. No ib co hluas ua hauj lwm tiag, ib co ua tus no Tus nyiaj yog li hais tsis tau. Ho koj hais kuv pab, pab no noj ntau ntau. Yeej yog muaj ib phom na. Kws neb twb npaj ib cawv no ne. Cawv tsis tuaj nrwb tim zos tid, yuav cov cawv cub tid hab cawv loos mas. Cawv tsis tshua haus, peb no lawv haus cawv cub ntau hab. Cov hluas rub ntau, rub ntau tsev. Sab pem no tau txho pa, txho rau. Nqa tid tuaj, yuav lawv ib phev tuaj tid, tsis nqa los no. Ces los haus ces yuav pov yawm noj ces yuav pov, pov hwm txiv, yuav pov hwm tub, pov hwm nyab, pov hwm ntxhais, pov hwm vauv lawm. No yog ob txog tas peb txog los kom thiab, kom tais noj tais haus thiaj tau no tas. Noj ces yuav pov hwm niam, haus pov hwm txiv, noj ces yuav pov hwm tub, haus pov hwm txiv, noj ces yuav pov hwm ntxhais, pov hwm vauv, yuav los noj Txiv yawg Vam Kos, peb txog cawb rau koj haus ces koj txais koj me siav tsiaj, koj tub koj ki yuav kho kom vaj kom tsev ces kom txais ces tau no tas. Khi ntawm, tau ntawd, khi ntawm ib lub tsheb ntawd. No, qhov no yog tua nyuj. Pov cas. Cog kom zeb tsawv. Muab qoj qoo na. Loo ntxiv, loo ntxiv, loo ntxiv. Nrog vwj rau koj ntxiv. Yooj yim mas koj. Txog, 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 txog. Nqa khub los cug ntshav na. Khab tom no yog mus txog cov ntawd. Ob, dab laug neb muab ua tuab mus neb, neb yuav cas txiav laib os. Tuab mus neb muab tais tuab neb cas tsaug tau os. Plais los tuab rau ntshe hla tsis laib li thiab. Txuj ci loj. Ib tug pleev kiag li ne ua ntej ces. Sib hau na. Tsis noj ntag. Paub na. Ib mov ib. Twb noj ces tsis noj lawm. Teeb ob lub lauj kaub no hau nqaij. Txiv nruas lub koj lub miv mis na los. Cov txawj tsis ua lawm. Tais ntawd na, tab tom tais ntawd, tais yaj khaum yaj khaum.